Pinang anak korte injur tum ningjever. Jisu amethang aphan ingkong cruise along chepajok un ile kaprek amunit atum aphan ke kusonsi pajok thek popu pu ningje abang dupik lasili tum chethandam lana. Jisu cross along ku pisi chepajok jedet mapulote alang li amethang ka chepajok ji aphan le kewang kali. Bon sita eli tum aphan kipajok ji aphan si wanglo lasi John chapter 3 verse 16 along tatoklo. Pima Arnam pirthe aphan lapuan kanghon supu aphan Kekroi atum an baduta kivir vedet ji bonta kijut un ea chethe kelong ji aphan alang li amethang asupu po ipum petta chipidetlo. Lapen ilitum aphan clearly Jisu ithanlo. John chapter 10 verse 18 along toklo. Baduta nilipran en un e nilike nilimethang aning ke hang pensi nilipran kechipi nilike nilipran kechipi ji aja kongdo lapen kechepareng thuji aja kongta do nilipo niliphan nikipaklem toy akam la hello. Lasi doktor operation klembo mahutsita supikji puta chinilo bonsita kisu abang mewek nang jipu ajoyne chechaklo oitila sonthot si jisuta amethang apran chipilo ilitum apap kehin no pen kejok ji aphan nithom aphi alang lithur si tipit along pen thur thulo lasi non anta reng etlo lapen alang li lapen nang pajok bomlo lasi John chapter 11 verse 25 along toklo Jisu alang li phan pulo kithi pen reng thusi kithur lapen chethe ke nili hello niliphan Kekroi abang alingki thisita reng thuji lasi korte lapen injiratum Jisu kiun ea joyne le cross attack apran kechipikali lasi Isaiah chapter 53 verse 5 along tatoklo bonta ili pa phai hai apot alangli avi aphik donanglo ili kiklem kehing no pen apot si alangli areng sunanglo aduk kipi alangli kechechak nang pen apot ili kisu mitanglo alangli reng kisu nang pen ajok ili pran mithudetlo lapen 1 Peter chapter 2 verse 24 along tatoklo pap hai hai anat ke ilitum kithilot ji lapen dhoromi akam aphan kereng ji aphan si Kristo amethang abang arlo ilitum apap hai hai inghor ponsi theng parpan athak ponlo alangli areng kisu abang amek pensi nanglitum aphan pamidetlo lasi alang li cross along chepajok plot pulote kusonsi ilitum apap ikidia po alang li chilo bonsita tipit arloke avedetlo lasi non anta kadukave atum aphanta pajok unlo alang liphan Kekroi atum anke lasi korte ingjiratum Jisu cross along kirem kali kihai ji aphansi apran kachipi lasi non anta haiverlo lasi aporman ke tipit along avedetlo amen nang litum long kay Arnam hirjumi paduwer na